same obostha. Tini bo kisa phano se shooting khaimaya ko. Tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping light. You can make me mine. Haino hai saltamni yagulo tini lamsogo nongno. Tini chwng saltam kawi tongo shooting o. Nini tupi naithok kha, ang na penai. Hingke ekdin hingka hingke rehearsal khaikha, hingke miya hingka hingke shooting khaipaikha, o Navodaya no, o ek location no. Tini bo haino hai phaijago kha chwng o jaga no. Hingke miya kisa chaya rok tongmani aborokno tini bo correction khainai, haino hai tini shoot khainai chwng. Hingke shooting time ni hingka hingke 2 din se, 3 din no hinwi mano, tamo hinmale chwng thangmani hingka hingke chwng phaimani hingka hingke 3 din. Hingke tabuk iko phai sok paikha borok hingka hingke gari bai chwngno khibi kawi phaio, chwng khe bike bai no ma phaikha. Ready, ready. Makeup rok bwswk agai kha nai nai na, chini Lila bai. Boro chini dara twi. Motamuti phurkha bwla. Phaidi hingke chwng bisingo hablai sinai. Borok yang baire o makeup khailai tongo. Ayang hingke watwi phaiya sani swkang shoot kaisa nai sina hinwi. Tabuk phano shoot rok nailai maya kho. Chini main spot obo khe miya o jaga najak ya. Naidi. Belai khe place kaham obo. Camera o hingke tei naithok nai bo. Phaidi hingke. Shooting spot o phai sok paijak tabuk iko. Oroni view rok phunuknai nongno. Kisa cinematic. Oh. Shooting khe kusum moja nung tongkha, watwi bo sek sek phaijak. Dress bo kisa change wngkha ani khe tini kormo. Toksa nokra khe wngwi tongsu. Tamni kamchwlwi himale bini se bo. Bo chinta nangjagwi tongkha bini kamchwlwi phati mani hinwi. Miyani hai same obostha. Tini bo kisa phano se shooting khaimaya bo. Tabuk bwchalai drop o jaga. Basket ground o. O jaga group dance khainai kaisa. Hingke group dance ni abo shoot tongmani. Watwi achomjak phai rwui tabuk chwng o jaga bwthak laijak eko. Miya bo same. Tini bo same. Tini bo saimaya bahai mungno. Eko jotono o jaga mobile thwlai tongkha. Baksa hingke film video rok khaio. Boni khai yang oi. Bokhorok, bokhorok tension khai tongkha. Mokhe jambuk chanani chinta khai tongo chini Suraj da khe. Iko nai jambuk. Pura pungkhi bai jambuk pura same. Thik, o ayang hingke Lila bai tongo tai chini Bolero driver. Hingke ayang ukulugo bolongni uko giraffe kwthwng phai tongkha. Mo bwsa. Chini choreographer watwi sijak nai lekha. Chini choreographer watwi sijak sijak, oi bo khe video khaijak jao. Oi, lumkha khe tamni ni, lumkha khe. Lumkha hingke chini director babu bono mai ma tunui nai hospital o. Ke ma mwrwknai hingka hingke chini Suraj da. Eh, ang mwrwkmaya. Bo khe bithi wathi rok pai man hanai slen rok. Hai rok ta. Iko yang digi tongo rest house. Thik gate gana o. Hingke ah jaga bo rest khlai tongo tabuk. Watwi ni bagwi nokhor lai maya. Baksa mwktwi thangwi tongkha na. Watwi se nokhorwi mwsana muchung tongkha le. O watwi thik wngnai. Iko bwskango chini Lila bai khi tongkha. Kisa zoom rwi phunuknai nokno tabuk. Iko naidi khiwi tongo bo. Watwini bagwi bo baio nokhorwi khiliya. Ah jagano aswk twi khi kubrwi tongkha bo. Yang khe pura em nawi tabuk dam chari rwna simi baki. Samno jani, samno jani bo em nai tongkha. Headshot. Hey, Lila. Hey, Lila. Watwi tabuk bo thakya kho. Shooting hinwi tini kunu nomination kwrwi. Tabuk dipor jora maya bo khukya. Muri bai chanachur 82 mile bazar thangwi naharwi. Tabuk muri bai chanachur chawi kisa bohok methap jora kha. Hingke mai twi to horwi aswk masa glak na. Chwng tini o jaga mai twijakya, chwng Duma soro thangwi se mai chanai. Hingke o jagani paiya hingka hingke chwng kichu khaina kwrwi tini. Hingke jotono mwkhang chwng bai khe tabuk le, waisa no shining rwkha. Chik chik khai pura. Chik chik, ekdam chik. Muri bai chanachur bwswk, muri bai chanachur ni kamal bwswk jora mar, borokni mwkhang chwng rw. Yang tei swngkha, mwkhang chwngma khe chwngmani. Taising je somkha, bini alkatra puja khai chwng nungso mwkhango. Pura chwngmani chwngmani tak naising se maliya. Are. Hi guys, haino hai lamsogo. Tabuk hwnka hwnkhe watwi thaka, watwi thangmani yagulo tabuk haino hai shooting ni bagwi chwng tak phailaijak. Aswk bo thakya kho, pura watwi 3-4 ghonta rok phaikha na. Aboni bisingo kisa muri chanachur rok chalaikha, aboni pore tak main location eke spot o phaijak iko. Bisingo chwng oro philai tongmani no. Oi, tini salsa abo hai khe mang se din bar ma katai sio. Ang male watwi mang, watwi mang, watwi mang. Watwi ni bagwi kunu phano shoot khai maliya. Abo iko Navodaya ni gate gana o rest house, o jaga no bwkhwlai jak se. Tini bo tai shooting lang na. Bai to khoi tongkha khe khe bohok. Haino hai 82 Navodaya ni shooting paiwi tabuk hwnkhe phai sokpaikha chwng Kokotisa playground o. Iko o jaga kaisa shoot nanani, tabuk khe watwi kisa thakha, watwi kisa thangmani bisingtwi tabuk shoot kaisa nanani bagwi chwng oro phai sokpaijak. Tabuk shoot nanani bagwi camera rok setting khlai tongo. Tini kisa shoot rok nai paikha hwnkhe khwna kisa kom wngnai, aboni bagwi no tabuk khe watwi rok bo thangwi thangkha ba shoot rok kisa nai da mano hinwi phailaikha. Hwnkhe shoot nai tongwi norok phunukgano. Salbo thangtwi thangtwi, shoot bo paitwi paitwi, tabuk oro phaiwi shoot kaisa nai paikha, tei kaisa tongkho, tei kaisa nai paikha hwnkhe tinini bagwi, tini no last, tini o vlog orono paisinai, o shoot bo orono paisinai, hwnkhe norok nai tongdi, phunukgano nokno, tinini shooting khaimani o jaga no last paithak wngnai, tabuk salbo thangrere wngwi tongkha, tei kaisa kunu rokom shoot nai mannai, abo paikha hwnkhe tinini vlog video o jaga no bye bye. Tini shooting o jaga no bye bye. Tei ekdin khwna salsa tongo. Khwnani vlog video bo norok nainani bagwi norok naisingwi tongdi. Ani o channel bai kwrwngwi tongdi, norokno phunuknai. Norok datino nugwi mannai o music video. Ready, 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 start.